Ala, ribo, dođi. Ribo, di si? Tko me to zvao? O, bok prijatelju, striček. Ala, ribo, nisam ti ja, striček, ja sam Barba. Oprostite, Barbara. Nisam ti ja Barbara, ja sam Barba. Dobro, Barba. Jesi li se ti meni to htio ispričati? Alo, ribo, dođi malo, tu dođi. Alo, ribo, ja bi ti htio reći da nisi ti kriv što si ti riba, a ja te volim jest na pijatu. Šta to znači pijat? To je pja. Ala, ribo, ne prekidaj me, pjat ti znači tanjur. Ja volim ribu na tanjuru, nisi ti kriv što si ti riba. I nemoj se ti ljutit, ja bi tebe samo malo popapo i to da, ne možeš tako sa mnom. Ja sam delfin Joca, ja sam poznati sisavac, sisavci nisu ribe. Ala, plava riba, ti si plava riba je fina riba, a ti to ne razumiješ. Ne mogu više ovo slušati, ptico! Ala, ribo, a šta se ti smiješ? Ja odlazim, prijatelju. Ala, ribo, vrati se, šta se smiješ, ribo, zašto je sve tako tiho? Zašto smiješ, ribo, zašto smiješ?